Omureberezi owahumwere ku rw'omudayosisi ya Cyangungu omwihanga ya Rwanda Right Reverend Biishopu Rwobusisi yakorobora abashaija abarikwija omumakanisa batwirwe okushambanisa bakabande. Omumakanisa batwinisa ushaija kwinyi n'omukazi wange mukazi wange arumuyangambire itazo omusale wawe onantihenda tiga mukabaki Biishopu Rwobusisi najangwa abakristayo abamwe tebakine mani g'omukishenje abandi tebarikumanya bukoryo bihiremo ogwo kushisha sente okwita amaka g'abandi no kuronda oburwire. Omushaija wa Ruhanga nagira ngo hata abakristayo abingi no bareba bakwise Bible hazaba zo mukanisa buri Sunday bitu oborogi obwinazi itima n'obushuma nibyo bijiro mu mitima yabo. Ogambe n'ebindi yaba ya kanisa ya All Saint Church Mbarara okutongoza ekiterane kiri kwija kumara Sunday yona ubu barukubura enjiri nko mu konja kwetegura no kwetebekanisa amazarwa gomjun wit Yesu Kristo. Buri zoba akanisa aha hariho kushaba no kuhumurizibwa ababine bizaba bitari bya muringo gumwe okushabirwa no kuhumurizibwa. Twazo Mbarisa wanyakayoje oburukwebemba Reverend Patrick abareba erizoba yabemberamo omurimo go kurundana sente okumarira enju yomborizi. Akanisa agakunye simusa omurisobu yarungeru namwe tukamanya tubaza kuza umunza hino munde ukamanya biye uwero gamba tyo kukamanya kandi tegatekereza kumaraho miliyoni 5 ntegatekereza ngo izuba zakundana sente zo kumarira mu rumogo twari mu gishogu okusimba bakrustayo bona ba All Saints Nyarubungu ahabwo kufa y'umunonga kwenda kufunda omburzi oboraro kandi no mu gishogu nyenda ngutware kusima hona reborita ahabwo kutwa amabati yakensime hona rebompaka nawe yamaze kutwa umuganda munonga chairman organizing committee nakachikoke n'abakristayo mazima nk'iki enzu kuwaje banayiya kikabatira mu mani nyingi munonga simaranga munonga twazakanisa ishaka Adventist aba bakira bikiriza atana mukaga omunkiriza y'abacwanga omuringo go kubatizibwa ebizire bwanyumukendera esabit bakubura enjiri omyanya etari munemwe babine n'ababurizi ku rw'amahanga gaheru ka Kenya, Rwanda na Gande. I'm feeling and weary. He knows that I am weak and he bids me lean on him. Munonga turasima abantu kwikiriza Ruhanga abantu batutirira amasimu twamanyana nabo twaganira. We need men and women of moral values. If we can capture them in the schools, that is the best place to be, or any other institution. Thank you so much, Ishaka Adventist Hospital and the schools around for such a wonderful job. Pastor Moses Bingana, chaplain w'Ishaka Adventist Hospital n'amashomero g'Ishaka niwe ayibembiremo omurmogo. Sibe Ruhanga ayikirize abasebikiriza babatizwa no mu irwaro abantu babatizwa hamwe no mu community kubwa radio nitsima Ruhanga kandi kigendererwe kine cyo kugira ngo abantu bandi bijakuraguza bagire amagara marungi kandi babase kugira nana amagara marungi agomberi hamwe nago by'umwoyo.